sabananyo tiado alasan denai batinggakan rupanya batulah berubah pimpiangan tangan taguriah membari tangilanya to badan tinggal surang kamano denek ka batenggang onde udah hancur rasa hati dah sampai ke jantung dan udah sansai tampe bagan tuang meninggalkan dulu udah berjanji kenai nan udah cintoi kini Allah berubah segalanya. Sebab jatuh lamunan diri dia udah memberi katonan mendalam entah aponan salah mengkonyo berubah usah disimpan jalekan nan sabananyo tiado alasan